Oke, Kang Padud, Ya. jumpa lagi, kita kembali lagi ke tempat ini nih. Karena kita ada peserta baru katanya ingin merasakan uji nyali di sini nih. Ya, betul. Nah, ini Kang Padud kemarin kan si pohon-pohonnya tidak serindang seperti ini ya. Karena sekarang sudah musim hujan dan malah tambah apa ya, rindang sekali teman-teman. Nah, menurut Kang Padud pada malam hari ini gimana Kang Padud aura di tempat ini? Cukup lumayan Kang Yu dibandingkan waktu kita pertama ke sini gitu. Apalagi di sini banyak Kang Yu, yang di pojok sana ada 3, di sudut sini ada 2. Dan tadi pas kita datang ke sini aja sudah disambut dengan suara-suara aneh ya. Suara aneh itu. Karena itu tadi kan saya bilang, karena kita udah di apa namanya? Udah disambut lah gitu. Oke, mungkin Kak Padud sebelum kita uji nyali kita istirahat dulu sebentar di sini ya. Kita sambil nikmati suasana malam di sini teman-teman. Nah, ini suasananya. Nah, di sana terlihat teman-teman di balik pepohonan itu ada rembulan, sangat cerah sekali teman-teman. Pada malam hari ini, walaupun tadi pagi-pagi sudah diguyur hujan Kak Padud ya. Tapi saat ini sudah cerah dari tadi mulai jam 2 siang menuju malam ini cerah sekali. Karena kita juga waktu tadi nggak kepikiran untuk eksplor ya, karena kondisi cuaca gitu nggak mendukung. Nah ini teman-teman, ini bulan nih, bulan di balik pepohonan. Dan tadi juga kita rencana tidak ada kesini Kang Padud ya. Tidak ada rencana kesini, tadinya kita akan nyantai atau niis lah kalau bahasa Sundanya di sebuah lembah ya, seperti yang kita ketahui pada malam hari ini suasananya dingin. Kita biasanya sama Kang Padud itu kalau boring-boring atau ngadem ya di tempat-tempat seperti ini teman-teman. Oke Kang Padud, kita istirahat dulu sebentar lah karena kita baru datang nih ya. Oke Kang Padud, sekarang kita sudah kedatangan tamu nih, tamu spesial katanya ingin ikut uji nyali di sini. Oke, gimana Kang Padud, siap mendampingi nanti kita di atas? Oke ya, oke. Dan ini yang akan uji nyalinya, Kang Ron siap? Siap. Oke ya. Nanti kita Kang Roni nanti di sini tinggal sekitar 15 menit lah ya. Ya. Nanti Kang Roni ngomong aja kalau ada sesuatu yang dirasakan, yang dilihat dan didengar, ngobrol. Astagfirullahaladzim. Teman-teman sudah terdengar di sana, di bawah jurang ini terdengar suara anjing Dan suara burung juga. Suara burung hantu menambah seram saja. Oke sahabat Lucu Channel, sekarang Kang Roni akan coba uji nyali di sini ya sekitar 15 menit atau 20 menit karena dia penasaran nih melihat video-video kita yang uji nyali kemarin Kang Padud ya. Tertarik ingin uji nyali di sini. Oke Kang Roni siap? Siap. Oke, seperti yang saya katakan tadi, apa yang dirasa, apa yang dilihat sebutkan saja ya. Oke, nanti kita Kang Padud yang lainnya kita tinggal di atas gitu ya. Oke Kang Roni siap? Siap. Oke, kita tinggal dulu ya. Yuk.
Harudang, harudang, harudang. Panas, panas, panas. Poek, cowok, poek, poek, nyaho teh. Kabayang marane teh nya. Komo ieu teh di alam dunia. Komo di alam ke barjah ente ditanya ke malaikat turun aduh belum dieu nya jang. Cing geura tarobat. Yeuh, ieu teh can sabaraha sakieu mah. Can sabaraha komo ke urang mun maot. Nah, tiga nu di belah ditu di kuburan. Dikuburkeun kumaha keung leuwih kieu. Perilaku keung keneh. Kan urang teh boga Gusti. Oh, guys, anu niuh saya ge tapi teu kudu naon aman. Pokona mah pedo. Nah, suara jangkrik. Eunah mah jigana ngopi masih. Ngan cai herang emang bayi di prai. Manuk eta suara manuk burung hantu. Nah. Oh, ganggu orang. Nehangan duit yang konten. Uang doa ke sararea. Oh, gitu. Depan gitu jauh. Kunaon ge. Harudang ieu teh. Harudang guys, harudang. Peserta saya teh gitu ya. Guys yang nonton ada lihat sesuatu nggak di sini? Kalau ada tolong komen.
Harudang kumaha ieu teh harudang harudang dang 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 caang bulan. Cuaca cerah sekali guys. Sepi guys, sepi tanpa ada penghuni, tanpa ada suara. Nah guys, kalau pengen tahu di sebelah sana ada penampakan apa, yaitu sesosok cewek berbaju putih dan berambut panjang, cang ange, tak itu. Bisa yang penasaran tuh, lihat tuh. Nih harudang guys, mulai harudang angin gak ada, suara jangkrik terdengar jelas. Nah, suara burung ada lagi guys, suara burung hantu ternyata. Nah lihat, nah di atas pohon itu tuh dekat saung yang segitiganya, lihat kayaknya kerucang angge. Manuk nah ngegeruan, manuk ngegeruan. Karepo guys, karepo. Mulai merasakan panas guys.
ayeuna mah ngopi heula cai hanit. Unduk guys, yuk saungna unduk paureon. Unduk. Tuh bijil deui guys. Nah. Nah. Tuh terus di sana, di sana, balik lagi. Nah. Iya. Terus sana lagi dia ke atas. Oke Kang Padud, kayaknya sudah cukup ya sekitar 15 menit atau 20 menit nih Kang Roni ya. Oke, karena suasananya agak beda malam hari ini. Oke Kang Padud, gimana? Karena makin malam makin berdatangan Kang Yu ya. Masih kita ya bisi aja lah. Kasihan. Oke teman-teman, kita akan jemput saja Kang Roni. Lumayan lah ya, berapa menit. Mantap. Luas panas sarudang. Tah. Gimana Kang Ron barusan? Alhamdulillah nggak ada terjadi apa-apa, tapi ada sosok perempuan ya bergelantungan di sana di pohon ya, dan suasananya hawana panas lah. Udah nggak enak ya. Iya, mulai nggak enak tapi ya aman sih segini mah. Enggak. Selain itu Kang Ron, ada apa lagi yang dirasakan? Ada pocong juga sebelah sana, ada anak kecil juga di sana. Jadi menurut Kang Roni sendiri gimana tuh? Ya, akurat sekali Kang Yu kan tadi yang saya bilang yang sebelah kiri ini Oke teman-teman. ya itulah sesosok itu. Oke. Sekarang saya ada di bibir jurang. Makasih ya Kang. Iya, Ini sama-sama. ke bawah nih jurangnya. Oke Kang Yu Hawanya dan juga Sobat lumayan Digi enak, Channel, teman-teman. peserta kita malam ini karena di tempat ini paling santar kan, paling banyak penampakannya. Peserta yang tempo hari kan udah pada nggak kuat di sini gitu. Cuman Kang Roni aja yang alhamdulillah kuat ya. Oke Sobat Digi Channel. Malah dia tuh mesen jangan coba-coba kalau tidak punya ilmunya. Jangan nyari-nyari yang kayak gitu, takutnya tersesat. Intinya itu, jangan coba-coba nggak punya ilmu. Kalau punya ilmu ya silakan. Terima kasih. Nah gitu saudara. Oke Kang Yu cukup. Oke Dud, barusan setelah selesai Kang Roni ya, di belakang saya mendengar ada seperti memukul-mukul apa gitu Ya, ya. betul. Dan menurut Pak Dud seperti apa Dud? Ya semacam sosok perempuan tadi. Yang tadi ya. Karena keberadaan dia udah istilahnya suruh pergi lah. Oke lah kalau begitu. Nih saya juga agak merinding ya karena sudah ada kode katanya harus pergi jadi. Oke teman-teman, segitu saja konten malam hari ini di cerita malam yang Digi Channel. Insya Allah kita ketemu lagi di konten-konten berikutnya. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, nah di sini tadi ya teman-teman ada ketukan bambu yang diketuk, saya nggak tahu itu tandanya apa. Sekarang saya Itu tandanya gimana Kang Ron? kita harus segera pergi. Oke.
Oke teman-teman, Lama-lama. kita langsung pulang saja karena sudah jam 12 lebih. Terima kasih yang ada di tempat ini. Mohon maaf bila mengganggu. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.